maybe. Yeah. El micrófono inalámbrico ahí. Gracias. Okay. Well, first of all, good morning, good afternoon, good morning to everyone, and I'm very, very happy to be here. Buenos días para todos y le da muchísimo gusto estar aquí con nosotros. And I want to thank Eugenio for being my Spanish voice this morning. Y me da las gracias por traducir, aunque realmente el honor es mío. And I wish I could speak to you in Spanish, but there is a language which we all could share that I want to bring into this room. Le gustaría mucho poder hablar en español, pero nos va a hablar de un idioma que podríamos todos compartir. And it is the sound that you would hear if you came with me to the Gombe National Park in Tanzania. Y este sería el sonido que escucharíamos todos si la pudiéramos acompañar al Parque Gombe en el país de Tanzania, en África. And it's a way of communicating that I've learned a great deal about over the years in Africa. Y es una manera de comunicarse de la cual he aprendido muchísimo durante estos años en África. Hello, this is me. Well, I have to say, first of all, how inspired I have been listening to the young people and the projects that they're undertaking to make this a better world. Primero que nada, me gustaría decir que estoy muy inspirada por lo que he escuchado de todos los niños que han hablado de los proyectos que están haciendo para mejorar el mundo. It's a great way to start, and I want to go back for a moment to my beginnings. Es una gran manera para empezar y me gustaría volver a mis inicios. We can't choose our parents before we're born. I just got lucky by having an amazing mother. No podemos escoger a nuestros padres antes de nacer, pero tuve la gran fortuna de tener a quien me tocó de mi madre. From the time I was a tiny little girl, I loved animals, all kinds of animals, just like I think some of the young people here today. Desde que era yo muy pequeña me gustaban todos los animales y los quería mucho, a todo tipo de animales, así como los pequeños que nos han platicado el día de hoy. And my mother supported this love of animals, always. Y mi madre siempre me apoyó con este amor hacia los animales. When I was just 5 years old, we had, for me, a very exciting holiday in the country on a farm, because we lived in a big city in London. Nosotros vivíamos en una ciudad grande en Londres y a los 5 años tuve un paseo en el campo que fue muy importante para mí. So now in the country, for the first time, I was meeting cows and pigs and horses close up, face to face. Por primera vez estaba viendo vacas, cerdos, caballos, cara a cara y de muy cerca. And I was given a job to help collect the hen's eggs. Y me dieron de trabajo colectar los huevos de las gallinas. There were no cruel battery farms in those days. The hens pecked around in the farmyard. I'm sure many hens in Mexico are the same. En ese entonces no había estas granjas grandes de producción y las gallinas andaban libremente comiendo por el patio, como mucho debe de seguir sucediendo en México. So every morning I used to go around these little wooden hen houses, open the nest box to see if a hen had laid an egg. Y todas las mañanas iba yo abriendo estas pequeñas cajas de madera para ver si había un huevo dentro que había puesto la gallina. I don't remember this, but apparently I began asking everybody questions. Where is the hole big enough for the egg to come out of the hen? No me acuerdo muy bien de esto, pero me parece que le preguntaba a todo el mundo que dónde estaba el hoyo lo suficientemente grande para que un huevo saliera de la gallina. I couldn't see a hole like that. No se veía un hoyo de ese tamaño.
So I so well remember seeing a hen and she's going up into one of these little hen houses and I think, she's going to lay an egg. Y así vi una vez una gallina que empieza a subir a estas pequeñas cajas de madera y pensé, ahora sí me va a tocar ver que ponga un huevo. So I crawled in after her and that was a big mistake and with squawks of fear she flew out. Y fui detrás de ella y fue un error porque pues se espantó y salió volando. And so, remember, I'm only 5 years old, but I remember thinking, no hen will lay an egg here. It's a frightening place. Y pensé, solamente tenía yo 5 años, que ninguna gallina iba a poner un huevo ahí porque era un lugar muy aterrador. But now I've got the idea. So I go into an empty hen house and I hide in the straw at the back and I wait. Así que ya tenía yo la idea y me fui a una casa vacía de las gallinas y me fui hasta a la esquina, a la parte oscura y ahí esperé. And I wait. Y seguí esperando. And I wait. Seguí esperando. Well, my poor family had no idea where I was. Mi pobre familia no tenía ni idea de dónde estaba yo. So, as it's beginning to get dark, you can imagine how worried my mother is. She's out there searching with everybody else. Empezaba ya a ser oscuro y mi madre estaba buscando por todos lados, preocupadas porque no sabía dónde estaba. And then she sees a little girl rushing towards the house, all covered with straw. Y de pronto ve una pequeña niña corriendo hacia la casa toda cubierta de paja. And many mothers would have got angry. How dare you go off without telling us? Don't you know how worried we've been? Don't you dare do that again. Y muchos padres pues me hubieran regañado, ¿y por qué estabas fuera a esa hora? No sabíamos dónde estabas. And that would have killed all the excitement. Y eso hubiera acabado con todo la emoción. But she saw my shining eyes and sat down to hear the wonderful story of how a hen lays an egg. Y vio mis ojos brillar con emoción y nos sentamos y así es como escuchó una historia de cómo una gallina pone un huevo. Now, if you look back at that story, that shows the beginning of a little scientist. Viendo hacia atrás a esta historia vemos el inicio de una pequeña científica. The curiosity, Con curiosidad, asking questions, preguntando preguntas not getting the right answer, y no teniendo siempre la respuesta correcta deciding to find out for myself, y decidiendo buscar por mí misma, making a mistake, haciendo errores not giving up, sin rendirse and learning patience. y aprendiendo la paciencia. So it was all there, and if my mother had been less understanding, all of that curiosity might have been crushed and I might not be standing here. Y todo estaba ahí, pero si mi madre no se hubiera dado cuenta de esa curiosidad y la hubiera aplastado, pues no estaría yo en este momento parada hablando aquí con nosotros. She helped me find books about animals. She reckoned then I'd learn to read more quickly because I'd be interested. Me ayudó a buscar libros de animales pensando que yo aprendería a leer más rápido con un tema que me interesara. When I was 10, I found a little book called Tarzan of the Apes. Cuando tenía 10 años conocí un pequeño libro que se llamaba Tarzán, el rey de los monos. And of course, as I read this book, I fell passionately in love with Tarzan, this glorious lord of the jungle out there with the animals. Y mientras leía este libro, claro, me enamoraba de Tarzán, que era el rey de la selva, ahí viviendo con todos los animales. And what did Tarzan do? ¿Y qué hizo Tarzán? He married the wrong Jane. Se casó con la Jane equivocada. So anyway, that was when my dream began. I will grow up, go to Africa, live with animals, and write books about them. Y es ahí cuando empezó mi sueño. Cuando sea grande voy a ir a vivir a África, voy a vivir con animales y voy a escribir libros de ellos. We're going back to a very different world. At that time, World War II was raging across Europe. Era un mundo muy diferente. En ese entonces la Segunda Guerra Mundial estaba por toda Europa. Africa
Africa was still thought of as the dark continent. We didn't know much about it, and it was very far away. África, se sabía muy poco de África, se conocía como el continente oscuro y quedaba muy lejos. There were no planes going back and forth with tourists. No había vuelos con turistas que iban y venían. My family had very little money. We couldn't even afford a bicycle, certainly not a motor car. Mi familia tenía muy poco dinero, no podíamos comprar una bicicleta y mucho menos un carro. So no wonder everybody laughed at my dreams and said, dream about something you can achieve. Forget this nonsense about Africa. You can't go to Africa. Y todos pues se reían de mis sueños diciendo, sueña en algo que sea real, deja de soñar en ir a África. Because I was just a girl, and those opportunities were for boys, not girls. Yo era solo una niña y esas oportunidades eran para hombres, no para niñas. But my mother always said, Jane, if you really want something and you work hard, Pero mi madre decía siempre, si quieres algo y trabajas fuerte, you take advantage of opportunities and you never, never give up, you will find a way. si tomas las oportunidades y nunca, nunca te rindes, vas a encontrar el camino. So eventually I was invited to Kenya by a school friend. Eventualmente me invitaron a Kenia, en África, por un amigo de la escuela. At that time I had a job in London because we couldn't afford university. En esos tiempos yo trabajaba en Londres porque no nos alcanzaba para la universidad. I earned the money for my fare by working as a waitress. Y trabajé de mesera para ganarme el dinero para poder pagar mi pasaje. I saved up my wages, I saved up my tips, and finally, after months, I had enough for a return fare by boat to Africa. Y finalmente, después de meses de ahorrar mis propinas y mi sueldo, logré comprar un boleto por barco de ida y vuelta para África. And it was there that I heard about my great mentor, Dr. Louis Leakey, who spent his life searching for the fossilized remains of early humans. Y fue donde conoció al doctor Leakey, que pasó pues, su vida buscando los restos fósiles de los humanos. And because I had gone on and on learning about animals in Africa, I could answer a lot of his questions when he took me around the Natural History Museum. Y cuando me llevó a dar una vuelta por el Museo de Historia Natural, pude contestar muchas de sus preguntas que tenía de África, ya que yo había leído muchísimo acerca de África y de sus animales. I started off being offered a job as his secretary. Así que me ofrecieron un trabajo como su secretaria. And that led to this magic invitation to go with him, his wife, and one other young English girl into the middle of the wilds of the Serengeti Plains. Y esto llevó a una increíble invitación para acompañarlo a él, su esposa y una chica más para ir a las partes a las llanuras del Serengeti en medio de África. Olduvai Gorge is very famous now because many human remains have been found there, but back then only the remains of fossil animals, no humans. En aquel entonces en esta zona solamente había fósiles de animales, no se habían encontrado humanos. Ahora ya es muy conocido ese lugar por los fósiles humanos. And so all the animals were still there, the rhinos and the elephants, the giraffe, the antelopes. Y había todos los animales, había rinocerontes, elefantes, antílopes, jirafas. And I think it was the evening when Gillian and I were followed for twice the length of this auditorium by a young male lion. Y fue en la noche donde una vez nos siguió un joven león, más o menos el doble del tamaño de este auditorio. He'd never seen anything like two white girls before. El león nunca había visto nada como dos chicas blancas ahí antes. And it was a bit scary. He was full grown, but it was very exciting. Fue un poco aterrador porque era un león enorme, pero también fue muy emocionante. And I think that was the time when Louis decided to offer me the opportunity of going to live with and study the chimpanzees. Y ese fue el punto en el que el doctor le ofreció la oportunidad de ir con él a vivir para poder estudiar los chimpancés.
We only got money for 6 months because, I mean, this was a crazy expedition. A young girl straight from England, no degree, crazy. Teníamos dinero solamente para 6 meses, era una expedición muy loca, una chica joven que no tenía estudios en eso, que era de Londres. But eventually a wealthy English American businessman gave this money just for 6 months. Y eventualmente un empresario americano nos dio el dinero para ir por 6 meses nada más. So there I am, out in this beautiful forest with these amazing animals. The problem being that every time they saw me, they ran away. Así pues, llego a este increíble selva, este bosque lleno de animales. El único problema es que cada vez que me veían, salían corriendo. Chimpanzees are very conservative, and they've never seen a white ape before. Los chimpancés son muy conservadores y nunca habían visto a un chimpancé blanco antes. But fortunately, one of them, a male, whom I called David Greybeard because he had this white beard on his chin, he began to lose his fear of me. Pero por suerte un macho al que le llamó David Greybeard. David Barba Blanca, porque tenía una mancha blanca en su barba, perdió el miedo y empezó a tener un poco más de confianza. And I will never forget the day. It was when the money was almost running out, when I saw something amazing. Y ya casi cuando se nos estaba terminando el dinero, vi algo increíble. I saw David Greybeard through the vegetation, crouched over a termite mound. Vi a David Barba Blanca a través de la vegetación que estaba